Асахьаҭыхҩы, аҿыханҵаҩ Леонид Еныкь иԥсҭазаара ӷьырак абри ахыбраҿы имҩаԥысуеит. Уи ԥсабарала Анцәа илеиҵаз асахьаҭыхратә ҟазара ихы иархәаны, асахьаҭыхратә ҵараиурҭа астудентцәа рааӡара инапы алакуп. Акада ззымдыруа ахәыҷқәа, ацқьара рацәаны иныҟәызго ахәыҷқәа, аӡыхь аҿышәҭа иаҩызоуп. Рааигәа аҟазаара, акы-ҩба, ара амц узҳәаӡом, амц уҳәар алҵшәа убаӡом. Ара урҵаҩра ишақәнаго узынагӡазар, алҵшәа убоит. Ара иҟам-иным ала ацәажәара ыҟаӡам. Ара илоуҵаз ааурыхуеит, анхаҩ бзиа иеиԥш. Убри аҟнынтәи зегь раасҭаӡа, аиҳараӡак аибашьра ашьҭахь. Аибашьра ашьҭахь еиҳараӡак еиҳагьы иактуалны исыԥхьаӡеит. Нас ауаҩы уи зегь улшошәа угәы иабоит, уаныҷкәын уанынкыдԥылароу уаакыдԥыло, аха зеикоуп ауаҩы еиҳа изааигәоу, еиҳа ихаццаланы, еиҳа профессионалла дазнеины, иҟам-иным далацәажәо акәымкәан, дызҿу аус нарҵаулаҵәҟьаны иҭҵааны, издигалогьы ахара иагартә еиԥш, ишьаҭаны ироуртә еиԥш, абыс, уи ихы ус адиулозароуп, акы даҿызароуп. Арҵаҩы ҳиҿцәажәарацы ари аҵараиурҭахь ҳанымҩахыҵ аамҭа акыр ицахьан, астудентцәа зегьы рыҩныҟақәа рахь еимпхьан. Хымԥада уи аҽны аҽазыҟаҵарақәа зегьы мҩаԥысхьан, аха Леонид аҩныҟа зынӡакс дыццакуамызт. Уи ҭынч дрыхәаԥшуан амш азы иҵаҩцәеи иареи аус здырулоз адҵа. Хьаангьы иманы иҳаиҳәеит, адунеи иахыҵәаз ачымазара бааԥс иахҟьаны аҵаҩцәа аҩны рыҟазаара акыр ишырныԥшыз. Хымԥада ари аҩыза аҭагылазаашьа ахьаа инамҭар залшом арҵаҩы ааӡаҩ. Сара еиҳараӡак уажәы сҽазкны, сҽеизганы сахьыҟоу сырҵаҩратә усура аҟноуп, избанзар акык-ҩбак, цәаарақәак збеит ҳәа сгәы иаанагоит арҵаратә методика аҟны, хәыҷык аамҭа рацәаны иақәмырӡӡакәан иҟоуп, ирласны иҵатәу идыртәу, нас иҵегьгьы ахатә хәыцра аҟазарахь унеирц азыҳәан абри карандашьлатәи сахьаҭыхрагьы убраҟа хәыҷык иаҳа убажәы схы аус адызулоит ахәыҷқәеи сареи ҳарҵаҩра аҟны. Егьыс имаҷны аус зуеит. Схазын, нас, даараҵәҟьа сгәы ианааҵыххлакгьы ҟасҵанда, нас уахәагьы ауп акәымзар, инеиԥынкыланы аус зуртәгьы ҭагылазаашьа сымам, иҭасҳәеит, уи уоурц азыҳәан уи аӡәы уныҟәигозароуп иаахжәаны иуҳәозар. Уи ушәыгагьы ааихәозароуп, дынааихәозароуп. Ҳара ара аус уо, ҳусура ҳаамҭа зегь иақәырӡуа, ихырԥсааӡа аулафахәы ҳауала, ушәыга аахәо, ухолст аахәо, нас уи уҟазара иахҭнуҵогьы, уи ус иаламӡит акы. Ҩбагьы, уи мацарагьы акәӡам, ҩбагьы аибашьра ашьҭахь усшәа сгәы иабон сара, асахьаҭыхрагьы хымԥада иаҭаху усуп, аха ани аибашьратәи инерциа хәыҷык, асахьаҭыхратә галереиа аҟны аус зуит, иаҳҳәап, сара нас салгеит Қарҭтәи академиа ареставрациатә факультет, аусумҭақәа реиҭашьақәыргыларатә факультет, аибашьра ашьҭахь ҭагылазаашьа цәгьан, уажәы афонд, асахьаҭыхратә галереиа ҳәа ҳзышьҭоу Александр Чачба инаиркны, ҳҟазацәа рҭыхымҭақәа, русумҭақәа зегьы ахьышьҭоу, убраҟа хәышықәса, фышықәса аҟынӡа директорсгьы аус зуит, нас, аусумҭақәагьы реиқәырхара иахьынӡауаз сахылаԥшуан. Аибашьра ашьҭахь аҳәынҭқарра ҳаргылаҵәҟьоит зегьы ҩнапыкла, ҳагәы иаҭаху акәым, иара ус иаҭаху ами ҳҽыззаҳкша ҳәа ианхәыцуаз, хәыҷык еиуеиԥшым аусурақәа мҩаԥызгеит. Уигьы, хымԥада, иуныԥшуеит, избанзар, ирацәаҩны, сара даара ҳаҭыр сызрықәуп, аибашьра ашьҭахь крымфа-крымжә зеикоуп зҟазара аҟны иаанханы аус зуқәаз, ус егьырацәаӡам акаамеҭ, аҟазараҵәҟьа ус адызулаз, егьырацәаӡам Аԥсны, аха сара еиҳарак еиҭасҳәоит, абри Аԥсны аибашьра ашьҭахьтәи ашьақәыргыларатә хҭысқәа маҷк сыҽрылазгалацәазар ҟалап. Убри аҟнынтәи сҟазараҵәҟьа, ҟазара сҟазоуп, сахьаҭыхҩуп ҳәа исҳәо аҟнынӡа сыҽсызнамгаӡеит, избанзар, игәыгәҭажьын, уи хадоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡомызт усҟан. Уи иахьамзар уаҵәы абри ҳаӡбып, абни ҳаӡбып ҳәа, аха Урҭ иаҳаӡбып ҳәа сзышьҭазгьы лассы иҳаӡбоз џьысшьон, аха хәышықәса рыла иҳаӡбоит заҳҳәоз 25 шықәсагьы ҳзыӡбӡеит. Акыр шықәса Леонид ари аҵараиурҭаҿы аус иуеит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны еиҵаиааӡахьеит ари аҟазара иазҿлымҳау аҿар. Ари аус асахьаҭыхҩы иаҳасабала маҷк аамҭа ицәагозаргьы, уи иара даҽа ганкахьала дахәаԥшуеит. Избанзар, еснагь ахәыҷы идунеи дазааигәоуп. Ахәыҷы аныҟәара далагарц азыҳәан ихала доужьроуп. Убри иаҩызоуп асахьа. Во-первых, зегь раԥхьа аҭагылазаашьа, иара закәыҵәҟьоугьы нас аҭагылазаашьа. Зны-зынла ухы ужьаргьы ауеит. Ус ргәы иаанагоит уажә иахьагьы ара ахәыҷқәа аауеит, Аԥсны абацәа анацәагьы ус ихәыцуеит, нас, саргьы срықәгәамҵуам, аха ари усгьы акгьы илҵуам, дсахьаҭыхҩхап, ма асахьаҭыхрахь дҳашьҭыр ҳәа. Ари хәыҷык исгәаланаршәоит, ишәгәалашәоит Нестор Лакоба иновелла аҟны алабҿашь зкыз. Ақыҭа аҟнынтәи игәыла данаа, уаала, уеи, иҳәеит, џьара усурҭак узыԥшааргьы, сара Нестор соуп, саауцхраауеит, усурҭак уаласыргоит, егьи иҳәан. Дшынаиааиуаз џьара апарк аҟны Аҟәа ақалақь агәҭа амузыкантцәа тәаны адирижиор раԥхьа дгыланы даниба, аа, Нестор, исԥшааит, иҳәеит, зегь раасҭа ибзиоу алабҿашь зкыз иус сгәаԥхеит, иҳәеит, иара иикыз алаба аасҭа еиӷьу исеиҟасҵоит. Абысшәагьы ианазныҟәало ауп асахьаҭыхра хадас. Асахьаҭыхратә ҟазароуп сара иҿыцугьы сҳәом, аха асахьаҭыхратә акәым иара. Аҟазара, иарбанзаалак ҟазаразаалакгьы амузыка иадҳәалоума, апроза, апоезиа, атеатр. Аҟазара, дара насыԥ имоуп, аҟазара иаҿу, бзиа ибан иаҿу, насыԥ имаҵәҟьоуп. Леонид Еныкь диит Гәдоуҭа араион Гәыӡырхәа ақыҭан. Ақыҭа абжьы, уи асахьа, аамҭа иаццо есааира зҽызыԥсахуа ахҭысқәа, ахаҿсахьақәа, абарҭқәа зегьы ахәыҷы иблала асахьаҭыхҩы игәалашәараҿы лакәк иаҩызаны имҩаԥысуеит. Ашкол ахь санныҟәоз аума, иара убри аҩни Гәыӡырхәатәи ашколи рыбжьара абас 3 километр шьапыла ҳцон усҟан нас. Уи автобусгьы абжеиҳара амҩа иқәын, аха ҳара бзиа иаҳбон шьапыла. Убраҟагьы ԥсҭазаара дуӡӡак, шәазхәыц шәара, нас ра-класск роуп сзылгаз ақыҭа аҟны. Абырнҩы сара асахьаҭыхратә училишьче сҭалеит. Убри агәарабжьарагьы даҽа ԥсҭазаара дук аиԥш исгәалашәоит сара. Убри ашкол ахьтәи ҳцарагьы, ҳаарагьы, аԥхьа гәыԥк цоит, ашьҭахь гәыԥк цоит, аӡәи-аӡәи еихьӡоит, ашәарыцацәа увсуеит, анхацәа, иахьӡузеи, ана џьара аӡә дцәаӷәоит, ицәқәа дахьрыҵаҟьо абжьы уаҳауеит. Абас, ну, аԥсҭазаара, ақыҭа шәазхәыц, ақыҭа аԥсҭазаара еилашуеит, алакә аҟны еиԥш уара уқәланы уцоит, уҵарахьы уцоит, угьежьуеит. Насгьы, нас, ашколгьы хазынами, ашколгьы есыҽны иҿыцу ак уаҳауеит, нас. Уи иуднаҵогьы рацәоуп ашкол, избанзар, нас, егьҵатәуп, аҵарагьы гәаларшәара егьи џьабаацуп, аха зеикоуп иҿыцу информациа есымша иахьуоу, уи интерес аҵамзар ауӡом. Сара сзын даара схәыҷра бзианы ицеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Анаҩс, нас, А-класс саналга, абрахь Аҟәаҟа сиасит, асахьаҭыхратә училишьче аҟны, уажә иахьа сахьыҟоу. Ари зынӡа убысшәа иҟалеит иара, убри убрантәи сахьааиз ауп иахьагьы сахьыҟоу. Ари абри аеродром аҳаирплан шьҭыԥрааны иахьцазаалакгьы аха ианыхынҳәуа, иара аҭыԥ аҟны итәоит. Убри иаҩызоуп сара вообще асахьаҭыхратә училишьче, аеродром исҩызоуп. Арантәи џьарак-ҩыџьарак иҵегьы аусурақәа сахьцахьоу ауп, аха абрахь саныхынҳәуа зегь раасҭа сгәалаҟазаара бзиоуп. Дхәыҷы аахыс даҽа блала адунеи иахәаԥшуаз арԥыс ԥсабарала Анцәа илаиҵаз аҟазара аҭбаара, уи аизырҳара иҽазикит. 1975 шықәса рзы дҭалеит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа. Аамҭак азы аус иуан Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы. Ус зны-зынла схәыцуеит, абри ԥыхьа шаҟа аамҭа бзиаз ари азҵаара, ани азҵаара уаназхәыцуа, нас ауп ианеилыскаауа, ибзиан ҳәа иуԥхьаӡо, еиҳарак ибзиан ҳәа изуԥхьаӡо уахьқәыԥшыз азыҳәан ауп. Избанзар, нас ауаҩы данқәыԥшу, иаҳҳәап, шәа шәазхәыц, ауаҩы 15-20 шықәса иԥсҭазаара аҟны данқәыԥшу инаркны, шаҟа ирласны еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, аемоциа зцу шаҟа дрыхькьысуа, нас 20, 30 даннеилакгьы убри ауп, нас ани абыргцәа ус рҳәоит, ҳах, аамҭа мыжда иқәҳа ицуеит, егьи ҳәа. Аамҭа ықәҳа изцо аиԥшымзаарахь маҷу ауп. Уажәшьҭа ауаҩы иџьеишьо шаҟа ирацәоу аҟара, иԥсҭазаара иџьашьарыла шаҟа ихарҭәаауа аҟара, убриаҟара ашықәс аамҭа рацәа ицазшәа ибоит. Аамҭа закәи уи, ари сааҭла иҳаԥхьаӡо акәӡам, аамҭа уи анырра, уара ишуныруа. 1988 шықәса рзы Леонид Еныкь Қарҭтәи аҳәынҭқарратә асахьаҭыхратә академиаҿы иҵара хыркәшаны дхынҳәит Аԥсныҟа. Сара идырны, иӡбаноуп иахьатәи сҭагылазаашьа сышҭагылаз, сара иӡбаны абра снеиԥшәа иахьысыӡбаз ауп иахьа сахьыҟоу. Сара машәырла иџьашьаны ара сышԥаанагеи, сышԥанагеи ҳәа акагь џьасшьаӡом, избанзар ахҭыс изыхҟьо ианакәзаалакгьы исыԥшаауеит сара. Даара ҳаҭыр зқәысҵо рҵаҩыс иаҳаԥхьаӡоз, исгәалашәоит, 30, 40 шықәса раԥхьа имастерскои аҿы ҳа ҳқәыԥшқәан иҵегь ҳаннеиз, иаргьы нас гәаартыла дҳацәажәон, ус иҳәеит: «Амц еигаат, иарбану еиҳа ииашоу? Акагь хьаас имкӡакәан, уцәгьагь, убзиагьы, уеиҳабгьы, уеиҵбыгьы, уԥсҭазаара зегь уҟазара иақәырӡны, убра аҽыблра акәу, мамзаргьы уашьҭахьҟа иааиуа аҿар реиҵааӡара уԥышәа рԥгаланы, иҵегь ахара ицарц азыҳәан аҵара дырҵара акәу ихадоу, иарбану аҭак сзыҟаҵаӡом», ҳәан. Абри усҟан хәыҷык иџьасшьеит сара, ишԥеизыҟамҵари, ауаҩы дхәыҷым, дҳасам егьи ҳәа, аха абри ашьҭахь сазхәыцуа салагеит сара. Сара сҟазара ҳәа шьҭа иеилкаам акоуп са сзыҳәан. Уи дахьымнеиц иеилкаам акоуп. Аха сызнысыз амҩа иеилыскааз, еиҳаз агәра зго, издыруеит ҳәа исыԥхьаӡо, иахьа изҭаху идсырхәон. Абри иаҳа иашоушәа, еиҳа ҵоурамоуп ҳәа иԥхьаӡаноуп сара абри иахьа ахәыҷқәа ус зрыдызуло. Абри сара шьаҿабжак дара иӷәӷәаӡа исыздырҟаҵа абжа дара рахьынтәи, уигьы урҭ зегьы 10-ҩык аҵара ахьыдурҵо, аӡәык-ҩыџьак ахара дызцар насыԥ умоуп, егьигьы нас аԥсҭазаараҿы иныҟәиго рацәоуп, доуҳала дааӡоит егьи, аха убыс аибааӡара. Иара аибааӡара анысҳәа, уи сара сус азы акәӡам изысҳәо, иара абри аибааӡара мыжда даара иҳагуп аԥсуаа Аԥсны. Аибааӡара анырҳәо, нас, ани агәарбжьара бызшәала акәым, уи иреиҳаӡоу аҳаракырақәа рыҟнынӡа хи-ԥси хәыҷык ирацәахеит. Еиқәгәамҵрада ҳмилаҭ еибааӡо. Ишьҭахь аӡә дышкыдԥшыло дихьӡошәа анибалакгьы, амца икәа аҟнынӡа днеит. Ҳабацәа, ҳабдуцәа хәыҷык иҵегьгьы ма ҳхы ҳжьот, ма ҳа ҳаасҭа ирҵаулан ихәыцуан. Аҳәынҭқарра шрымамызгьы, шәа шәазхәыц, адунеи рҽаламырӡӡакәа иаауан, рыцҳа. Рыҩн хәыҷы, рыԥсҭазаара, рҭаацәа рҟны еиқәдырхон аҳәынҭқарратә система, аструктура. Система абри иҟараны еиқәдырхон. Ҳара абри иҟаранагьы ахақәиҭра ҳамоуп, ахьыбылдаз еиԥш изаауа ҳаздырӡом, асистемахь иаҳзимгаӡеит. Уи ашықәсан рҵаҩыс аусура далагеит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы. Уаҟа аус иуан ҳтәылаҿы аибашьра хлымӡаах иалагаанӡа, далахәын амилаҭтә қәԥара. Аԥсны, ишыжәдыруа еиԥш, аҭагылазаашьа даара еилашуан. Ҳара нас амилаҭ еилыхра закәыз ҳара уи Қарҭ фышықәса аҵара анаҳҵоз шәазхәыц. Анс акәу, ас акәу, инагәҭас-аагәҭасуа акәзаргьы ҳцәымӷра шаҟа ирныԥшуаз аҵара ҳзырҵоз. Хотя аӡәык-ҩыџьак аҟазараҵәҟьа ҳаҭыр ззақәыз ауаа, нас иссамыз аӡәык-ҩыџьак иҟазгьы, уи зхы иаҭәашьаны иаламцәажәоз арҵаҩцәа ыҟан, аха аӷьырак. Ара Аԥсынгьы ҳанааи, нас, ижәдыруеит шәара, афорум еиҿкааныгьы аполитикатә ԥсҭазаара иалагахьан. Нас ашьшьыҳәа ҳаргьы убраҟа убысҟан Союз творческой молодёжи ҳәа акгьы еиҿаҳкааит убри афорум анеиҿыркаа. 89 шықәса рзоуп, сымҩашьуазар, абри акаамеҭ. зегьы амитингқәа рацәаны, жәытә Совет ҳәынҭқаррақәа рҟны ианымҩаԥысуа зегьы, ҳаргьы гәыԥҩыкгьы абра Москва Лужники ҳәа иахьашьҭоу ҳцаны, Аԥсны аиашьаратә гәыдкылара иахәаҽит ҳәа, егьи «Абхазия задыхается от братских объятий Грузии», егьи ҳәа аплакатқәа ҟаҵаны. Абысгьы аҿар нас ҳа ҳтәала ҳҽалаҳархәеит. Нас амна аҟәараҿы 10-ҟа ахьыҟоу, амҳаџьыраа ирызку абаҟа ахьыҟоу, убригьы ҳара ҳгәыԥ ауп иқәзыргылаз, нас афорум ааи ҳара иаҳҳәо еибыҭаны, аҟаҳә, уи иаалырҟьаны уахык ала иӡбаны, 20-ҩык раҟара астудентцәа иҟақәазгьы ԥыҭҩык сгәалашәоит, астудентцәа абас иааиқәырԥшӡаанагьы афыр-фырҳәа ахаҳә нышьҭаҵаны ҳцеит, нас даргьы шәан, уаҳа изаламкьысит усҟан, нас ақырҭқәа ыҟан шәа шәазхәыц. Ну, анаҩс аибашьра иалагеит. Аибашьра иалагеит, сара афорум аҟны, нас ишаауаз ҳаҳаит. Афорум аҟны сшыҟаз ауп аибашьра ианалага, асааҭ 11 рзын атанкқәа Ацҳа Ҟаԥшьаҿ иааит рҳәеит. Уанӡа ҳара абри иара Баҭал Џьапуа, Вахо Гвинџьиа ҳәа, Сергеи Аршба аҷкәынцәа, Делба Валера, иҵегьы сгәаламшәо ауп, абас иаҳа исгәалашәо, Аслан Кациа ҳәа дыҟан аҷкәынцәа, рыцҳа, нас аибашьра ишалагоз рцәа иалашәаны иҟан, амни аабатәи аполк ҳәа иахьыҟаз абџьаргьы хәыҷык рыман, убраҟа ар восьмой полк, президентский полк ҳәа аиҿкаара иалагахьан. Нас саргьы убрахь сцеит, Оҭар Мацхарашвили ҳәа сҩыза дыҟан, рыцҳа, идунеи иԥсаххьеит. Убригьы саргьы ҳцан, убра ҳшалахәыз ауп, убра ҳшыҟаз ауп аибашьра ишалагаз ҳара. Ацҳа Ҟаԥшь аҟны ааиқәшәеит, нас Гәымсҭа, ажәакала. Нас аибашьра еибашьран. Сара сыԥсҭазаара аҟны арра сыҟаӡамызт, исхызымгаӡакәан, ус сҵарахьы сцеит азыҳәан, ачынқәагьы сзеилыргаӡомызт цқьа. Ани арра иҟоу џьарак идыруеит, егьи, аха сара аԥхьатәи амш инаркны схы иасҳәеит, нас аԥсуаа ус ҳаҟами зегьы акомандирцәа рагьы. Уара арратә акагьы уздырӡом, издыруа урзыӡырҩуеит, адҵа ҷыгәӡа инаугӡалоит ҳәа. Абас схи сареи ҳаицәажәан. Абас аибашьра зегьы иахьырхызгоз исхызгеит. Ҳтәыла ашәарҭара ианҭагыла, хацәнамырхаӷа иҿагылаз Леонид иҩызцәа, иқәлацәа днарылагылеит. Иҟоуп уи аамҭа иалаӡыз аҟаза ирҿиамҭақәагьы. Ҩбак иаҳа сгәыблра зҭқәаз усумҭақәа, аибашьра аԥхьатәиқәа, акык-ҩбак абри апортрет ажанр иадҳәалақәаз ыҟан, аха уи нас саныгьежь исымбаӡеит. Анаҩсан уажә иаҳҳәап, иахьа абри аибашьра еилгеижьҭеи егьиҳәан, абри даараӡа ишысҭахыз ак шԥаҟасҵеи ҳәа сзеигәырӷьо акгьы сгәалашәаӡом. Избанзар, уи нас, уи аусумҭақәа сара даара ирацәаӡангьы исымаӡам, акы агалереиа аҟны иҟоуп, абас, сымҩашьозар, где-то быжьбаҟа, аабаҟа усумҭа агалереиаҿы иҟоуп, нас изҭаху ҳамҭас ирысҭоит. Зҭаху ҳамҭас ирысҭоит, избанзар, ахаан асалон азыҳәан ус сымуӡацт, ну, аҭира азыҳәан. Уи уеи иуҭины узыркьаҭо ҳәа егьыҟам, уара ухи-уԥси. Уи гәаҳәароуп, уи ацәанырреи ахәыцреи еицны. Хымԥада, нас, ауаҩы иҭаххар ахәыцра даҟәыҵырц иҭаххаргьы дзаҟәыҵӡом. Ус рҳәоит, уара узымхәыцуа егьиҳәан, уаҩы ҳиҵаҟьоит, ухәыцыр ауеи егьиҳәа, аха амхәыцра иаҳа ицәгьазаап адунеи аҟны, аԥсихологцәа иазгәарҭахьеит, ахәыцра аасҭа. Ирҳәоит, нас, абри вдохновение ҳәа иҟалозма убри аҩыза шәыԥсҭазаара аҟны, убри вдохновение захьӡу? Уи ишԥаҟамло? Иҟало, уи уцәыӡуеит. Уи иаҳҳәап, уажәы аибашьра иҟанаҵаз даара ирацәоуп. Избанзар, уанқәыԥшу иаҳа аромантика умоуп, еиҳа ус угәы иаанагоит, иаԥҵоу аԥҵоуп, наунагӡа инхоит ҳәа. Анаунагӡа, наунагӡа даара уақәгәыӷуеит уанқәыԥшу, анаунагӡара уақәгәыӷуеит. Иаамҭалатәу уиаҟара уазхәыцӡом. Аха уқәрала унаскьо уаналагалакгьы, нас ани Уанқәыԥшу ацәа тәыҩа инкны икасыжьуеит ҳәа даара ухы уақәгәыӷуеит, аха уи зегьы ирыхьуеит, аӡәы иаҳаны, аӡәы иҵны. Уанқәыԥшу иуаҭәоумшьо уқәра аннеилакгьы, уи иуаҭәоумшьоз иара иҟаиҵазгьы даара аџьабаа шаҵоу, аԥхӡаша шақәу, убригьы еилукаауа уалагоит. Уи уанқәыԥшу, сара сцоит аӡә дихьымцац ҳәан, ус ақәыԥшра иацуп иара. Сара аӡә дахьымнеиц снеиуеит, зегь раасҭа хараны сцоит егьи ҳәа, аха усҵәҟьа иҟаӡам аԥсҭазаара. Егьи, нас, аҩбатәи аибашьрагьы сара хаҭала схазы исҳәозар, зегьы убриаҟара аамҭа кьаҿк ала иӡыр ауеит, иблыр ауеит, иқәӡаар ауеит, уара инаунагӡатәуп ҳәан, уԥсҭазаара зықәурӡыз, уигьы хымԥада, ну, уи уазхәыцыр акгьы узыҟаҵаӡом, уи азхәыцра аҭахуп ҳәа акәӡам исҳәо, аха зны-зынла уаҩы аҭагылазаашьа иоуеит. Уи дазымхәыцыр ада ԥсыхәа анимоуа, иара аԥсҭазаара ахаҭа дазнархәыцуеит уи аҩыза. Ҳәарада, аибашьра иара атәы ҟанаҵоит. Иузеиҿырԥшуазар, аҭынч аамҭеи аибашьра ашьҭахьтәи аамҭеи, уаҟа иумбар залшом аамҭа кьаҿк иалагӡаны ҭынч ԥсҭазаара змаз аҿар рыгәҭаки рхәыцрақәеи шаҟа инаскьагахаз. Ауаҩы иҿара иқәыԥшра иабзоураны иаԥхьа иқәиргыло аҳаракыра аҩаӡара аҟынӡа анеира ианиқәашьу, аха иҟалалоит уи аԥсҭазаара аҿҟьарҭа анинамҭогьы. Уи ҳаналацәажәа, сара даҽакы сызхьаԥшыр сҭахуп. Сара еиҭасҳәоит, адырраҭара ҳаналага, сара сахьаҭыхҩык иаҳасаб ала иахьа интервиу бысҭарц сгәы иҭаӡам, избанзар, сара сахьаҭыхҩык иаҳасаб ала ибысҭарц азыҳәан, сара есыҽны асахьаҭыхра сазхәыцуазароуп, есыҽны аус адызулозароуп. Сара уи аҩыза аҭагылазаашьа сымамижьҭеи даара акыр ҵуеит. Уи аҟнынтәи уиаҟара салацәажәар сҭахӡам, аха иара уи зылзыршазгьы, иахьа шәа шәазхәыц, 3-4 нызқь инеиҳаны аусумҭа ахьыҵәахуа иахьа сахьаҭыхратә галереиа. Александр Чачба ибаҟа наганы иахьықәҳаргылаз жәбоит, Александр дуӡӡа иԥсыбаҩгьы ааргеит, ибаҟагьы ԥшӡаӡа иҳақәҳаргылеит, аха иусумҭақәа иахьа иахьыҟоу ишыҟоу ҳәа акрыжәдыруама? Рызегь абжьысра иаҿуп ашьшьы-шьшьыҳәа. Шәа шәазхәыц, Владислав Арӡынба ихааны, 2004 шықәсазын миллионк ибжак иԥшааны иақәырӡын, абраҟа, нас, иара агалереиа азыҳәан абри апарк анаҩс, ахыбра алхны иҟоу. Аԥыхьа аҳәса ргимназиа ажәытә иахьыҟаз. Убысҟан Владислав миллионк ибжак иԥшааны, ахыбгьы, абжьарагьы убри ҟаиҵеит. Убри нахыс амааҭ асахьаҭыхымҭақәа ирымаӡам аҭагылазаашьа. Ахьшәашәа, аԥхара, ацәаакыра, ашора, уи даара иаҭахуп иара микроклимат ҳәа зышьҭоу, ҭагылазаашьа рымаӡам. Наҟ џьара стеллажқәак ҳнапала иҟаҳҵаз иқәҵаны иҳамоуп. Иахьа уажәраанӡа шаҟа шықәса ҵуа жәбоит. Иаҳҳәап, Урыстәылатәи инвестициатә программа иалагӡангьы шаҟа хыбра Аԥсны ишьақәҳаргылахьоу жәдыруеит, мааҭк изакәызаалакгьы, 2004 шықәса раахижьҭеи асахьаҭыхратә галереиа Аԥсны иаԥырҵахьоу асахьақәа иреиӷьу ахьышьҭоу аӡәгьы ишәыздырӡом. Реиқәхаразы аҭагылазаашьа иақәнаго аҭагылазаашьа рымаӡам. Ҳара ҳазҵаар ҳҭахуп, иара психологически асахьаҭыхҩ, шәазхәыц аԥсуа сахьаҭыхҩцәа мацара абри иахьырбо, рыҩнуҵҟатәи ргәаҳәара шаҟа иннакыло иҿанаҳәо. Уи ҳара амҩа ду аганаҿы ҭӡык шьыхтәзар ишәтәызар, есыҽны ииасуа ирбартә еиԥш аԥенџьыр ԥсахтәзар, уи ҟаҳҵоит. Ари са сызлацәажәо, уи иҩнуҵҟа, ус ииасны уанцо иумбо, аха иара иеиқәырхатәу. Аԥсуаа ирҳәоит, изнымхаша алаҳа иҭеиҳауеит ҳәа. Иаахҵәаны иныҵеиҵеит. Иаӡоуп, ӡык узаҵаҭәар, ма аӡыршьра иақәшәар, ҩышықәса, хышықәса рыла иҿал. Аԥсуаа ирҳәо акгьы, инхарц згәы иҭоу аӡынҵәа иҭеиҳауан. Избанзар, 10 шықәса рышьҭахь еиҿалон, аха зқьышықәса ицон. Ҳара зегьы алаҳа иҭаҳара ҳаҿуп. Абригь даара уаҩы ихьааигартә иҟоуп. Аибашьра анеилга ашьҭахь, 1994 шықәса инаркны 2002 шықәсанӡа амилаҭ сахьаркыратә галереиа адиректорс аус иуан. Ауаҩи ауаҩи рдырра ахьеимырдо, рԥышәа ахьеимырдо аҳәаа даара ицәгьоуп агәаҭара. Бара бареи сареи ҳаицәажәон аӡәгьы иҳамбаӡакәан иеимаҳдаз дыррақәак ыҟазар ауеит, иаҳҳәап, ба быззымхәыцыз, са сыззымхәыцыз. Уи нкылашьа амаӡам, уи нас иара ауаҩы иԥсихологиа, иԥсабара иатәуп. Аха идырны аплагиатра, ну, иҟоуп. Иҟоуп, иахьа иҟоуп Аԥсынтәыла изеицәаҳӡарыз, асахьаҭыхра аҟынгьы иҟоуп. Аха убригьы ззыҟоу убри ауп, аплагиатра асахьаҭыхра ҳаҟәыҵып, иара аполитикаҿы иҟаӡами, иабаҟам Аԥсынтәыла? Иҟоуп иахьабалак изыҟоу иҳәап уажәы, асахьаҭыхра аҟны адунеитә информациа ирацәаӡаны, ирацәаны амасс ирацәаны ироуазҭгьы, ҳҳәап уажә сара атеатртә ԥсҭазаара, ашәҟәыҩҩытә ԥсҭазаара, амузыкатә ԥсҭазаара инарҵо адунеитә ҟазара иҭҵааны издыруазҭгьы, аплагиатгьы иҭыԥ уи аҟара ирацәахаӡомызт. Аха ҳара ҳазлоу ҳдырра, ҳԥышәа убыс иҟоуп. Ҟазара дукгьы дҳамаӡам асахьаҭыхра, искусствовед дҳамаӡам. Инеиҿаршәшәаны иалацәажәаша. Абри абри диеиԥшуп, абни абри диеиԥшуп, егьиҳәан, ухьазырԥшыша. Уи аҟнынтәи дасу ииҭаху ҟаиҵоит, дасу иламыс ишаҵанакуа. Иламыс ишаҵанакуа, дасу ихаҳаҭыр ишаҵанакуа дазыҟоуп аплагиатра. Зхы ҳаҭыр ақәызҵо, хымԥада, иара идырра хәыҷы, ицәыкәбар хәыҷ ҳаҭыр ақәҵаны сзеизырҳауазар ҳәа даҿуп, аха, ну, ус иҟам уи, аӡәы абна дылсны амҩахәасҭа илганы иигаз егьи даныгьежьло ахныҟәгара даҿуп. Уи ус иҟоуп. Иара аӡәы аартра ҟаиҵоит, шәҩык-зшәҩык миллионҩыла рхы иадырхәо. Иҟоуп, хымԥада, аплагиатра Аԥсынтәыла. 2002 шықәса, 2004 Аԥсны акультура министр. Акультура министр аҟны министрс аус анызуаз ауп зегь раԥхьаӡа. Абри апроблема Владислав Арӡынба изеиҭаҳҳәеит, уара акурдцәаҵәҟьа, Қарҭ инхо акурдцәаҵәҟьа акаталог рымоуп рсахьаҭыхыҩцәа изганы. Шәҟәык абыс иҳамаӡам ҳәа убысҟан Владислав ирласны еиликаауан. Убысҟан иԥшааит аҟәрышь, Боча Аџьынџьал ицхыраарала Петербург иҭҳажьит, аԥсуа ҟазара ҳәа шәҟәы ҭҳажьит, ишәгәалашәозар, раԥхьа. Убрагь хықәкыс иҟаз уи акәын, еибашьра ашьҭахь шәа шәазхәыц, русумҭақәаҵәҟьа Аҟәа иныгьежь ирымбаӡеит, уажә рсахьақәа рҩыҵракны Аҟәа иаламӡеит асахьаҭыхыҩцәа. Аха зеикәоуп, аӡәык-ҩыџьак русумҭа акык-ҩбак иадымхаргьы, уа хықәкы ыҟаӡамызт иреиӷьу, иреицәоу, искусствовед ианализ ҟаҵаны егьиҳәан, ардырра азыҳәан, как ознакомительный альбом. Ауаа нас иҟоу акы иаҿу дырдырырц азыҳәан, убысҟан убри иҭҳажьит. Нас анаҩсан акаталог хәыҷқәа ҭыҵуа иалагеит, нас асахьаҭыхыҩцәа реидгылагьы иҭнажьуан, аха уи акыс аҟәрышь иадҳәалоуп, аҟәрышь иадҳәалоуп. Акы-ҩба, аҳәынҭқарра иахагылоу, шаҟа интеллект еилкаара зхоу, шаҟа уи иаҭахуп ҳәан, нас ианҭрыжь ашьҭахь, ҳамҭас иҟалеит, дарбанызаалакгьы адунеи аҵыхәан иаазаалакгьы абри ҳашәҟәы, ҳашәҟәы ада уаҳа акы идмыркуа, абарҭ рҩызцәагьы ателехәаԥшрала иаабон. Ну, ус иҟалеит, нас Александр Чачба иальбомгьы ҭрыжьит егьи, аха акритика ҟаҵаны, аҟазараҭҵааҩы ианализ ҟаҵаны, уи изеицәаҳӡарызеи зны-зынла, ани урысшәала акы рҳәоит, кукушка хвалит петуха, а петух кукушку ҳәан, абригь ааҳахьлоит зны-зынла. Амна ацәыргақәҵатә зал аҟны ҳара-ҳара ҳнеиҿахәыҭхәыҭны иҟаҳҵо ҳавторитетқәа рылагьы ианынхо ыҟоуп. Иџьоушьаша Леонид иҭаацәара дасу зегьы рзанааҭ хырхарҭала иахьеиқәымшәо ауп. Леонид иԥшәма Тамила Арышԥҳа абызшәа дырҩ, рԥа заҵә аҳақьым ҵара далгеит. Зныкымкәа ихы рылаирхәхьеит Аԥсны асахьаҭыхцәа рхеилак аҳәаанырцә имҩаԥыргахьоу ацәыргақәҵақәа. Асахьаҭыхра аҟны ихы аԥшшәы аҟны уаҩы аҿыханҵа аҟны хԥшшәык реизыҟазаашьа мацара ԥшаазар, уи ҿыханҵоуп. Хыԥшшәык реизыҟазаашьа мацара. Акрамоума, нас, амнагьы, уи, нас, иара асахьаҭыхҩы иҵәахуеит ҳәа далагоит. Ана апеизаж аҟноуп урҭ аԥшшәқәа ахьиԥылаз, ара апортрет аҿы ихы иаирхәар ауеит, егьи, аха уи, нас, уажә ҳара ара расследование ҳаҿым. Иҭаҳҵаауам, аха еиҭасҳәоит, асахьаҭыхыҩцәа ракәӡам уи аҩыза агәнаҳа змоу, уи аҩыза агәнаҳа зегьы ирымоуп, еиҭасҳәоит. Ҳполитикцәа ирымоуп, ҳекономистцәа ирымоуп, ҳфинансистцәа ирымоуп, иаҳҳәап, шаҟантәи ҳара ацәажәара аҟны алогика амоушәагьы, даарагьы агәра угартә еиԥш, шаҟантәи ахықәкқәа ҳзеиҭарҳәахьоузеи, егьи, аха нас иаҳхашҭуеит ишазҵаатәу, абри иацы ҳазлагаз иахьа иалҵи? Ну, аԥсуаа хәыҷык ус иҳамоуп, абри амониторинг ҳәа рымҳәои, уажә иахьа рхы иадырхәо, иарбан усзаалакгьы ауаҩы инапы иҵихыз, ма дызлагаз, раԥхьа теориала ихәыцуеит, нас логикала дазнеиуеит, абри ҟасҵар ибзиахар ҟалап ҳәа. Ибзиахаҵәҟьоит ҳәа ҟаҵашьа ыҟаӡам апрактикаҿы ахархәара иҭаанӡа. Апрактикаҿы ахархәарахь данеислак, шьаҿа-шьаҿала апрактика аҟны аԥхьа исыӡбеит, уи алыҵшәа бзиахоит, уи сызхоит ҳәа улақәа хҩаны, нас алыҵшәа имоуа абысқәа иҟаҳҵалоит зны-зынла. Иаҳхәыцыз, иахьынӡаҳхәыцыз иабанӡанеи? Леонид иусумҭақәа рӷьырак амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиаҿы иҟоуп. Иара убас имаҷым Киев, Москва, Санкт-Петербург, Голландиа, Германиа ахатәы коллекциақәа рҿы иҟоу аҟаза иусумҭақәа. Уанқәыԥшу, еиҳарак уанқәыԥшу, аӡәы иаҳа уиеилаҳар ауеит, иаҳа дузааигәоушәа убар ауеит, егьи, аха уи дахьынӡаузааигәоу акәым, нас ушнеи-шнеиуа уахьынӡаизааигәоу убо уалагоит уи. Уи уахьынӡаизааигәоу шаҟа дхароугьы убо уалагоит, иара убри бзиа иубозгьы, уззааигәозшәа иубоз, аха егьирахь, нас иаами, аԥсҭазаараҟны ҟазшьала иеизааигәоу ауаа ишеиҩызцәахо еиԥш, аҟазараҟынгьы ус иҟоуп, шәаамҭак акәымзар ауеит, 200 шықәса раԥхьа иара иԥсы ҭазар ауан, аха иҟазара аҟнынтәи иахьа уара цәаныррала иаҳа иузааигәаны иуԥхьаӡар ауеит. Уи иҿыцу хҭысӡам, уи адунеи аҟны есымша иҟан, есымшагьы иҟоуп. Аха уи ахәаԥшҩы изыҳәангьы уи акгьы ҳәаӡом. Уи уара уҩнуҵҟа имҩаԥысуа ацәанырратә хәмаррақәа иреиуоуп акәымзар. Уи уҳәынҭқаррагьы иахәом, уҟазарагьы даара иахәоит ҳәа сыԥхьаӡом. Уҟазара иахәа ҳәа нас, агьама змоу бзиа дубозар, агьамада иаасҭа, хымԥада уи акы аҳәоит, иаҳәоит, избанзар уаргьы гьамак умазар акәхап. Убри убыс уахәамԥшуазар, агьырахь дус иахатәы мҩа имазароуп. Иахьа зегьы ирлас-ырласны зҽызыԥсахуа хҭысуп. Убри аҟнынтәи сара схаҭагьы зны-зынла еиҳарак апеизаж аус адызулоит. Ҳарак аԥсабарахь сцоит, ашьха ма сцоит, ма ага сцоит, егьи абыс уигьы изеицәаҳӡарызеи, инеиԥынкыланы аус умур, асахьаҭыхҩгьы аспортсмен диҩызоуп. Иаҳҳәап, мызкы иахьтәоу имгылаз аспортсмен ижьышәқәа аус рымуа иалагар, аспорт аҿы дногеит ҳәангьы лыҵшәа бзиа иоуӡом. Убри аҟнынтәи, ус нас, уанқәыԥшу ауаа бзиа ирбоит, иромантикан ирыԥхьаӡоит асахьаҭыхра. Оо, даара ибзиами асахьаҭыхра, асахьаҭыхра ари қьафуроушәа рыԥхьаӡоит. Ари абзиабара ацзароуп хымԥада, аха аџьабаа жәантә иаҳаны изцу усуп. Аџьабаа. Иахьа еиҭасҳәоит, еиҳа зҟазара аҟны ирҵауланы, зҽадцаланы аус зуа аӡәык-ҩыџьак Аԥсны иҟоу убысоуп, рҭаацәа ирыгарха, рхы иагарха, аамҭалагьы иагарха, мазаралагьы иагарха, гәабзиаралагьы иагарханы абыс иҟарҵо акоуп.